usokele sibe no jebe sibe nencoko with the legends. Molweni, welcome episode yethu yokuqala ye-Incoko with legends. I-episode yethu yokuqala umbono behind kule podcast yethu ukwenza i-platform whereby sizisa abantu esithi zi-legends apho bazoshare istories zabo, apho sibanika khona ii-flowers zabo ngexesha kweni besakwazi uzimkisa, ukuncoma, uku-encourage, ukubaxelela that i-impact eninayo society like ekuhlaleni that iyabonwa, so that nabo bayazi uba i-role abayidlalayo ebomini iyabonwa ngabantu. Namhlanje kule first episode yethu sinenkokheli, sinengwevu, sinesithalwane, sinomntu ongaguqiyo, iqhwithela imimoya emikhulu, zatsho nengqwithelo. Sakhona uba make siyivule kule first episode ngaloo mntu njalo. Bawutakane, masikwamkele xhego, masikwamkele ngwevu kule first episode yethu ye-Incoko with legends. Molo ba kunjani xhego? Siphilile tata khona Nkosi incede. Njani Siyaphila nathi tata. Ndikuthulani ixesha xhego, mncede isiduko sakho akamiki, ndizala kumamtshile wakavusana, ndingowala kwitinarha, ndiyinzalelwana yalapha etinarha. Ewe xhego, bawutakane, okokuqala uba utakane lona ngubani, uzalwele phi, usuka phi, ngubani ubawo? Ndingusipho, ndonyana kaLevi kwaTakane, ndizalelwe eTafut Nqweba kwela kuthiwa kusebhontloko la. Ndizalwa ngumamgwebu, intombi kwaFestile, nayo eyankayo kodwa bobabini notata. Ngokusuka ke eNqweba ndazongena apha eTinarha, ndizofuna imbewu ngomlomo, ngoba ke itsholo likatata apha eFumbatha kanamba 34 lapho ke uba udibana phi nobu-atshubu okanye udibene phi apha ebomini bakho isentsho ubizo olu dibana phi nalo? Ubizo olu wena kwasekuzalweni kwam ithi Mbali. Umama phaa ekhaya singamadodana amane, ngokwahlukahlukana ke. Wathi lo uzawuba into ethile, lo uzawuba into ethile, mna wathi uzawuba ngumfundisi esizalweni. Caba ke elo lizwi lakhe lahamba lade lazaliseka. Ndikhonze eTopiya okokuzalwa ekhaya, ndada ke ndaba ikweke noko sezingqondweni, ndiphume phaa ku-7 eTopiya. Ndazawungena eZiyoni, ndangena ke eZiyoni ndakhonza njengomzalwane, ndada ndakodeyinwa ngo-96 yes, ngo-96 ukufundisile eTopiya. No, apha ezweni yes. Yahamba ke into ngonyaka ka-97 ndika kwelo bandla ndandikulo, ndaza uma elibandla ngo-97 late 97 amsopha October November. Ndaza uma elibandla kude kwalapha kuThixo
endinceda ndime apha from 97. 97. Ingaba bingekho enye into apha ekukhuleni kwakho wena obunqwenela mhlawumbi ngaphandle konantsuka kobu-arch wena sentsho wena ngaphandle kokuba umama wakho tyumba kwasesizalweni sentsho wena bawo bingekho enye into owawuqonda uba mhlawumbi because kasikhulayo nathi singabantu ukuthi hayi ingase ndibe yitishara ndandikunqwenela ukutishara kakhulu kodwa ke ngenxa yemeko zeli xesha andidanga ndawo ndawufika ndigqibele ndipase kustandard 9 Incoko high school kuba sibaleka itoto yabo eBhayi ndotsho khona ndithe xa ndibuya ke ndabuya abazali sebesithi akho mali yobhekela phambili iphupha ke ngokulangathi iyasheka lonto ubawo uyi-archbishop ubawo uyinkokheli yebandla ubawo ungumzali ubawo ndiyambona lapha eziteksini ubawo kulo lonke olo xanduva xheko kuzo nguwe wonke lo ibhalansi yokuba zonke ezo nto ezo ibe kanti uyazifezekisa ngokufanelekileyo kungekho izawuncipha okanye yehle ubawo uyifumana phi lo bhalansi lo mandla ukuthi ndizaba ngumzali ndizaba yinkokheli ngoba ukukhokhela abantu bawakho lula ngoba umntu namhlanje uyile ngomso uyile uphinde vele ufuneke nasendlini utata uyifumana phi ibhalansi yokuthi zonke izinto ezi sikube kanti akho ingciphayo ngapha kweyena hayi ukwazi nje ukuba ubani xa ndiyivuka kusasa ndiyazixelela uba ndingubani ndizakwenza ntoni njalo njalo ibandla funeke ndilithini abantwana ekhaya ndenze njani zonke ezo zinto umsebenzi wam wokusebenza apha eziteksini ndiyazi into yoba apha ndikho ngantoni le nto ndigqiba ukuxelela into yoba ukuzazi into yoba wena ubani uyabona ayikho nje into especial ndifuna ndichola into ngokapha kuwe bawo oyithethayo othe into ebalulekileyo uba uzazi wena mntu ithi loo nto iyimfundiso loo nto leyo uzazi futhi ukholelwe kuloo nto leyo because nasekubeni uzazile bawo wayikholelwa loo nto but kufuneka ibe khona very effort ofakayo le nto uyenzayo unje buzazi bungumzali but uthi nalapha ebuzaleni funeka kube kanti ndidlala ubuzalo ndidlala ubufundisi xa ndiphangeleyo funeka kube kanti ndiphangele ekuqaleni elibandla bawo kuba xa usithi uqale ngo-97 ayondilula leyo kuba xa unobala usuka ngo-97 uthi 2021 iminyaka emininzi over than 20 ii-challenges odibene nazo nasekubeni udibene nazo overcome njani sentsho waphumela kuzo njani bawo ube kanti namhlanje kusathethwa ngevangeli noxolo Apostolic Church ibe kanti noba utakane xa kuthethwa ngeenkokheli zamabandla betinaka naye igama lakhe liyakhankanya zeziphi yeyiphi lo micelimngeni udibene nayo wayiphumela njani? Mininzi imicelimngeni endiye ndahlangabezana nawo kodwa kukho konke oko akukho nto yoyisayo emntwini njengokuba ubeka uThixo kwingxaki ongena kuzo. 97 ukuza ngo-2000 ibandla elikhula ingathi ndiyazi ebenako onye umntu athi uthwele ngandlelethi ngo-2004 ndandigcwelise apha enye icawa apha ezantsi zathi inkokheli ayikho le nto kudala kwabekwa abantu eziyuni but not le nto iqhubekayo. Ndabe ndizixelela mna ukuba akukho nto ngapha ngaphandle koThixo. Inye into endiphumelisayo kubeka uThixo ngaphambi kwam. uThixo ndincede ndikhokele kuyo yonke into endenzayo, hamba apha phambi kwam. Ndadibana nemeko khona enye imeko endingakonakwazi nonibalisela nina apha oba ndithi ndikhonza nje apha kanti kukho abantu abathengiweyo bazondidukulela apha ebandleni apha phakathi apha ebandleni
ndandisangenele endlini nam ke ngoku ngelaki kaThixo le nto ndigqiba ukuxelela yomthandazo xa bengena aba bantu bathi hayi zange simbone lo tata esenza into embi asikwazi mna ndibona nje bakho abantu abangathi zii-visitors kanti abantu bazondimasa lo ezo zinto zijonge kwicala lezinto endiphumele kuzo ndithi xa ndiphanda ndithi awu Nkosi kwenze njani ngoba bebenofika abantu kaloku imali bayinikile bandidubule benze le nto kuthiwa bazoyenza ngelishwa ngenxa yenceba kaThixo basindwa 2001 ndiye ndafumana ingozi yemoto kanti yonke loo nto yenziwa ngabantu abacimda bayachitha ibandla batsho xa bethetha sichitha ibandla ngelishwa uThixo wandithatha wandibeka kasembe emotweni. I was driving that car uThixo wandithatha wandibeka e-back seat abantu baxa befika ubudrayiva make sithathe nje ikhefu kancinci uba sizabuya ngokuba Sibe Incoko with the legends. Sibe Incoko with the legends. Sibuyile ke uba uTakane ebesathetha ngenantsuka ngale ngozi ba wendithi ndafumana ingozi kanti le nto lengozi yenziwa zintshaba ngabantu abathi bacima icawa ngelaki ke uThixo kakhulu ndonzakala ndabuya ndaphinda ndazokhokela ibandla eli ndisalikhokelayo nangoku ukusukela ke ngoku ndafunda into ethi uphila nje uphila nentshaba kodwa ke ukubalulekileyo uThixo phambili icawa bawo zivula namhlanje ngomso ziyavala ivangeli noxolo Apostolic Church in Zion of SA yintoni le nto kucaba yona igcinile ukusuka xa usithi ngo-97 yintoni bawo le nto igcinwe yiyo ibe kanti iseyicawa esamileyo engagungqiyo efana nomthi lo kwexesha bendiqala ndisithi umthi ubonakala kakuhle ukomelela kwawo bona bawuTakane xa kukhima imoya enzima neenkqwithelo kodwa umthi ungagungqi siqale siqonde uba lo mthi womelele lo mthi ziingcambu zawo yintoni le ligcine ivangeli loxolo le nkonzo igcinwe wena ukumkholelwa ukuba uThixo ungumncedi. Sinenkonzo ezininzi apha esizenzayo esihlangana khona simeme uThixo ukuze uThixo asincede kuzo. Kwixesha apho le nkonzo ze-healing service apho abantu beqhaleke ngokomphefumlo sibanika amandla sibomeleze ziyabanceda abantu abaninzi njalo umuntu athi seyeyekile abona uba andikwazi ndincedakele uThixo yedwa oncedela ibandla ukhulisela ibandla kude sibe kule ndawo nina nidlula kamnandi apha sisesamenteni isuke etyotyombe ndivela ukuchithelwa ityotyombe elikhulu ecawa yazoma kule ndawo ndamisela enye ityotyombe elikhulu ecawa umbono wona wawusithi ndingathi ndakufa ngakho nento ezakwazi ufonke kodwa ngelaa xesha lokukhokhela kwakhe wayenza ntoni uke wathi xhego wawukonzela phaa kuwebhek endlini nakho ityotyombe lachithwa namhlanje xhego nisesamenteni ithi loo nto likhulile ibandla and loo nto leyo ibonakalisa uba i-leadership yebandla yomelele ngoba yonke into enzekayo iqala kwi-leadership. Now in terms of ukukhula kwebandla kule ndawo nikuyo zeziphi ezinye indlela enisafuna ukukhula ngazo niyivangeli yoxolo Apostolic Church nje basenilapha kule ndawo nikuyo ngoku? Umnqweno wam ukuba wena elibandla likhule nakwi-second ndinazo i-second endinazo kodwa ngelishwa zona isengamatyotyombe. Umnqweno wam ngokuba nabo bakhelwe into engaphezu kwale ndinayo apha. Umthandazo wam ndawulala isithongo
baphakade kanoko ba lenye isekete kwazile ukwenza inzame idibe nje kuba nale kangezibelula asincedwanga ngumuntu apha nganamahamede sime apha kubo sithi sicela uba kwenzeke lo nale ya sabe kanti siyaphumelela yes kuyimeko ye-COVID bawutakane esinganakwazi uyibalekela ndike ndathi xa ndincokola nabanye abantu kwizinto zencoko ndisithi into ye-corona ewe ibhence indlala bikhona ibhence intlupheko bikhona kakade bawutakane kodwa eyona nto yayinantsuka yasifundisa yona ukuba umntu akho mphila ehlabathini ngoba xa ufumaniseke bu-positive funeka uhlale wedwa udibane nabantu laa nto ikwenza ntoni wena apha engqondweni now kwafumaniseka uba urhulumente makabeke imiqathango ethile ethi akuzoyiwa esikolweni akuzoyiwa kwiindawo zolonwabo akuzothiwa futhi urhulumente wachaphazela neento zenkolo wathi anizokwazi ukhonza now icawa le ibandla lenu lidilishane njani naloo meko apho ningakwazi ukhonza khona kwade kwafikele into yoba akuzobakho nepasika nidilishene njani sentsho ibe ne-impact enjani kuni umcimbi we-COVID into yoba ningakwazi ukhonza ningakwazi nonantsuka ipasika into leyo isichane kakhulu silibandla nangoku ibandla abantu basebhejebheje elinyazwa i-COVID kakhulu abantu kaloku bava kamnandi xa sihlangene but i-COVID yona ithi akuvumelekile intoba abantu bahlangane beliqela elininzi bekukho inamba bisikwa ngurhulumente apho 50 apha emabandleni ethu ubona bangathi ngokuthina zinkokheli xa ndisithi namhlanje wena awuzokuza uzawuzobani athi kuba mna nditheni isichanile sibethile kwicala lemingcwabo kude namhlanje ndivuselele into ethi sikhuphule abantu bethu abangasekhoyo kukucinga into yoba abantu bethu esibangcwabileyo sibangcwabe ngathi besisususana kunina nje singakhathalele nto kodwa ke namhlanje ndiva kamnandi kuba noko sikwazile ukukhankanya amagama wabo bebaninzi benjalo le nyanga isandukudlula u-August noJulayi u-August noJulayi ndimke lapha ngamanina abantu besebenzele libandla kakhulu iveki zilandelelana kodwa ke uThixo ngulo usenza into yoba namhlanje sikhale siphinde sosule inyembezi senze ukuthi COVID lonzela kakhulu lwavela layo yavakala lokungakwazi ukhonza kwathi kwade yawesi kwathi akho pasika nenze njalo kwi-terms of pasika kani asikwazi kange sibambe tu ipasika tata kange sikwazi ibambe ipasika kodwa ke okwethu isincedile kulo nyaka kupheleyo kuba ngelaa xesha lepasika sikwazile thina ukwakha lecawa iyaqonda amajoni ngoku egqitha phaa imesilazi ziphezu kwerufu abasabethelele so ndathi ke ndiyabulela because mhlawumbi kuba bikhona ipasika kuzawufuneka ke sime kuthiwe yonke into izawukwenza emva kwepasika siyakhe ngelaa xesha kanye sayigqiba yagqitha ipasika sawukwenza i-opening sekulate kwenyaka kupheleyo kodwa ke ithi loo nto ngandlela thina senjoba icawa bikhonza nasekubeni bakubekhonza kusakho siseyinkonzo naleyo besezindlini kodwa besisakha apha sisebenza besithi abantu hayi uThixo uyanceda uba utakane usixelele ngabani lakhe na ngamazwi nje amafutshane ambanga xhego ukuzichaza nje wena ngamazwi nje amafutshane xhego umna ndile nkokheli ithi xa Nyamende ebeka imeko ndiyithathe kuqala ndiyisekuni andijongi uba umbani nantoni ndingumntu nje ofikelelekayo ubona ngathi abantu nje abonqeni ukusondela kwelibandla bayayamoyikeka ewe ndingumntu ofikelelekayo ndilula ndiyafundeka ndingumntu woxolo ubuthetha ngoxolo kumthetha ngale nto ndifunayo yebandla so kangako silivile ba ibali lakho
isentro inkuthazo ba kulaa nto bendisithi ba kubhetele umntu ibali lakhe alithethe ngokwakhe instead of uba ndilithethe ngokwam ndithi uba uTakane nanku kanti xa sisuka uba uTakane azichaze yena zonke into usixelele lo bali xhego into apha ekuvaleni izabawuthi uba uzungayeki manxeko uzungayeki uba nguwe nje bungayekanga uba nguwe usolo kuba nguwe mhla le because into yokuba uzazi ayipheleli kwinto yokuba uzazi ngoku but into yangemihla ngemihla nokukholelwa kuko uyazi uba kanti unoyeka uba nguwe imikitya notyididi nobutyobo onobukwenzeka kubantu abajonge kuyo ingangegqithi i-impact onayo sentsho ebantwini nalapha ebandleni le nto uba usithi abantu bayakwazi ukufikelela kuwo xa unojika ungabile enkokheli inoxolo ezo nto zinjalo zingangenzeki ithi loo nto xhego uzungajiki mani ungayeki tata sizisa loo nto kuwo namhlanje uba sikhuthaze ungadinwa uqhubekeke unguloo mntu umileyo uqinileyo ungagunyiswa yimimoya nayiminquthelo sifunda into apha kweli bawo likatata uTakane into yokuba okokuqala uthe utata into yokuba ukuzazi akupheleli uba uzazi namhlanje kodwa yinto yamihla ngemihla futhi apha ekuzazini ukholelwe uba because into endiyiphawulayo ngeli bali lakho uba uTakane uba ithi le nto uThixo unezinto apha ayifakileyo apha emntwini ekufuneka wena uyazile loo nto leyo uyikholelwe ekubeni uyikholelwe futhi uhambe ngayo ufake i-effort apha kuyo ibe kanti une-passion ngayo loo nto leyo uyazi uba kuyimfuneko uba ulapha kulo mhlaba kulixabiso futhi kukho irole ekufuneka uyidlalile uba uTakane from 1997 to 2021 ayonto incinci loo nto leyo xhela ukugcina especially xa uzawukhokhela abantu banzima ba inzima into yoba uzawukhokhela umntu namhlanje umntu uthetha le ngomso uthetha leya kodwa ube yinkokheli eqinileyo so yimfundiso enjalo ethi kubalulekile ukuzazi ube nenyani ungabi yinkokheli engenanyani so into enjalo lesiyifundayo apha namhlanje uba uTakane usicele ibali elikhuthazayo elicela ngokwakhe singalithethi thina ngokwethu but thina mhlawumbi besalithetha sixoka kanti yena usicelele ba yena uzaluleke kuthi le nto yevangeli yathethwa kuye yafakwa kuye ngumamakhe isentsho ba ibisoloko ngumbono okhoyo sentsho nezinto zenzekayo ngoba uTakane banakhile nitheni ibisoloko ikhona engqondweni yakho loo nto leyo kodwa ibifuna wena uyikholelwe loo nto leyo nalapho ufake i-effort uba nokukhuthaza abantu bebandla ba hayi masitheni kule nto uyithethayo uba umnqweno wakho into yokuba nakwezinye isekhote zeni zingapheleli uba kula matyotyombe nazo zikhule so sifunda into enjalo kokwelo bali likaba uTakane elisizisa kuni uba inkuthazo ukomelela endleleni uba ungagungqi uba into uzicelela uba uzawuyenza ukholelwe futhi kuye uba ndizawuyenza le nto ndithembile uba umdali undithuzele loo nto because ingxaki unobangela ngelinye ixesha uba uTakane abantu bastruglisha apha ebomini ucontinuesha neejeni zabo into yokuba umntu akakazazi once ungekazincibi wena uthi ndim lo uxola uba banza kubiza ngegama usipho lo akuzokwazi ukuqhubekeka nestori sakho ma kodwa buzifunile umazi usipho xolo ba uTakane ngokubiza ngegama bumazile usipho usisipho uTakane umazi futhi ukholelwe kuye uyazi ba umdala undibeka apha kulo mhlaba ba mandenze le nto mandibe inkokheli ebantwini mandibe ngumyeni enkosikazini yam mandibe ngumzali ebantwaneni bam iyaqonda xa yimfundiso enjalo lesiyifundayo ngoba uTakane apha siyayivala lo hlobo i-episode yethu yokuqala ye-Incoko with Legends sawubonana kwi-episode elandelayo with the legend